Tabuk suk Jorani Kotor Koktwma Agartala rail station Naitugwi Manjakaha Crore Rangmarni Escuf eba kop Syrub Diaraya Adongrokni Twidulmungbai o salo 80 drum Bisingo Naitugwi Manjakaha 55,626 Bottole Escuf Manjakmani Escuf ni Hatio Hatidhar wngwi mano 6 crore 54,43,989 Rangmari abo Haikheno Phekmungni Baniya Khlaimungo Kwrwngjak Khoroksa Borokno arrest Khlaijakha Bini Mung Subrata deb Phekmungni tei sabo Kwrwngjak tong abono tei chaitugwi Naitugwi ongkhorjak Tabak police Kebangma Phekmungni manai chini khorangni mangfiliwa hanya hai norok nugui ni mankhana ani onkologa je drum nugui tongmane abo jotono fake janai manai escop hasteni hafang borokni je saktar mung tongmani nation mukta tripura khlainane fia abo onslujak wngwi tongkha tangai onsluka abo saiman alia hasteni lukorok sinai nunai bororokbo eba sinai nugnai lukorokbo abo rokno belaini kirijak belaini wanajak haste tamo wngwi thangno Salbrom post office yakheba railway ni siming phano kwbangma jagao no amta hai Phekmungni manai salbrom no din bade ek din phano karya khlaige salbrom no sok phai tonga abta hai khlaige Phekmungni manai tini ni sanani thangkhang khlai tini kaisa jorawo rail by eba train by sok phai ka 81 drum Nirok nugui ni man or jagawa line by line khlaibai kwbangma no or jagawa 81 drum inke or jagawa je chung Koktwma bisingte sawi man ka or chung head office ni borok ni bakhakte or jagawa escop tongo hanai borok sawi khana reka or jangke sate kalaibo abo borok ni sokpai jaka borok ni bakhakte je chung saiman mani mote abo anke Bihar ni katia thai ni simi sokpaiwo hanai eba katia amsa ni simi phaiwo hanai chung sawi mankha inka ke tabuk sate kalaibo busuk Tangai obo sok phaika boroni main thinking tamo boni mastermind tamo abo rogna naisanan bagai police rogbo abo nokhorjak ge phaidi tabo cameraman no sanai obo kaisa khlage je 81 ta drum tongmani joto no lukorona phonok badi jate borok bisia nangthang je haste wo obo thai khlage Phekmungni manai sok phaibi tongkha haste bobo jagawa thangi sogina abo belai no kirima sangsa haste ni lukorone bagai norok uram nugui ni tongkhana haste wo je Phekmungni manai sarai rok sawi tongui je jingjalo klaibi tongmani haste ni sarai rok shikla rok gulugai tongmani abo iko din ba din kaisa salsafano bat khlaibai no kaisa railway post office malkhung kotor lori malkhung rok bai je Phekmungni manai sok phaibi tongmani abo to haike abo no hasteni sarai shikla rok basawi effect klaibi tongo belai ni khlaigjak tripa hasteni shikli rok tangai hinke salbrom no amo to haiklage Phekmungni manai hastewo sok phaimani bagai tini bo belai ni wanama sangsa Koktwma chini khorani mangfilwa abo no tubunani tubui phaiwo je 81 drum belai no komia abo 81 drum o busuk jorate wngwi tongkhana abo tikisa jorani bisingo saiman lani je police rok bai borokni je details naimani bisingte ne saimanlai asike kwbang 81 ta drum saisimana lia kaisa la khana phano si boroni jora rangsinai aboni bagi kisisa jora nai singdi 81 drum le khana ni bagi kisa jora rangsinai honoi belai ni wana ma sangsa belai ni kirima sangsa honoi be mano je salbrom no amata hai khlai je Phekmungni manoi Tripura hastebo sok phaibi tongmane abo belai no wana ma sangsa neshamukta Tripura snamna ni bagai state government saktarjak tofano si kulugjak Tripura haste tangai hinke Phekmungni manai salbrom no sok phai tongo abo asuk kwbang hinkangke neshamukta Tripura state government abono project na haru si tongkha hinke salbrom no police rokbo borokni kahamman mari manai si tongkha hinkelai bofruwo abo mothakjak senai bofro abo je phaimani je kop Syrub angthong yakaba escop angthong amatai je Phekmung drugs rom tai phaimani bofro jam mothakjak senai salbrom no saktar laijak naimothang bahaini angthong yakaba state government angthong saktar laijak je state no tongthok naithok Phekmung creative prasnamna ni bagai fia abo belai ni monak jago klaibi tongkha belai ni kirima sangsaw klaibi tongkha ekdin phano si bat angya je hastewo Phekmungni manai sok phaya sinai nugnai borok belai no
wana laijak belai ne kire laijak state yakaba haste tam ongno fading ke camera ni bising tin norok no sung phunuk nai kebangma oro 81 ta drum no kaisa malkhungo telangna ni nai tangu sis khlaina ni bagai nai mathang ba he ni ro or jagawo ingkan ke je phatar haste ni tu boi phaijak mani asu kebangma 81 drum escop hani sing sawi mankha abo ni nahar mang tamono tu boi phaijakha abo to wanchu gusi belai kire masungsa tamosi angcherai abo belai ni Phekmungni manei sopai tongmani bagaino belai ni hasteo Phekmungni manei tabo nugui ni tongo sarai sikla rok zombie ka hai angui tongmani rok Phekmungni manei jamani yagulo tabo sathai klai wo kaisa no state government ni bakhaktei je naharjak mane a project neshamukto project bofro success ongno project to naharjak ni tongkha phi abo bofro success ongno je police rok yakhe banai mathang bahini rok je boroni saktharmung sabrong no manmari kaham no manoi tongo je Phekmungni manai borokno teiwi manmari kaham no manoi tongo tofano bathagrei manliya je smuggler tongnai je Phekmungni manai rohornai receiver borokni bangmani mastermind bangmani bagai mothagei simanliya je asuk saktharmani yagulo phanusin nai mathang bahini rokbo mothagei simanliya of Phekmung no abone effect laijak tripura hasteni sikla sikli rok अब त हाई Phekmungni manei yakaba dalbidal अब त हाई je ketal je breaking rokno ronani bagai sing salbrumno saktarnai eba salbrumno saktar laijak aboni bagai tinini je main Koktwma Kotor angka 81 drum escop sok phaimani tripura hasteo badargat railway station boro jagani phaika hanai jeng saimanka angke je police rok bai sajakmani mote oro jagao jeng saimanka Bihar ni Katia amsani sime phaibo tamoni bagai sai phaika oro jagawa tripura state do borok bo saimania chere naikol mani ya gorona saimana hanai borok saka enka oro 81 ta drum ni bisingo kaibusuk abo bolle khana ni si yaksisi thugui thangnai ka asukhe kobang enka ke abo tiksa jorani ya golo joto details ranai hanai nai mathang bodol rok saka enka ke abo ta hai updates rongna rani bagai ni chini khorang bai ko buloi tongdi chini khorang bai gurungai tongdi sing salbrum obota hai Phekmung ni manai phano ongthong yakeba je updates phaimane abono nirogno rani bagai balai no saktharnai aboni bagai tinini updates abono final salrogo sing tebu nirone bagai saktharnai balai na hambai chini khorang bai gurungai tongdi ang Subrata jamatia